pero yo veo que ahí ahí hay algo raro, porque ¿para qué eso va a pasar un río? ¿Para qué? O sea, ahí muy cerca, la Casa Blanca, ahí en Washington, hay algo raro con todo esto. Así que seguimos acá, sigan aportando en sus comentarios, sigan poniendo la información, sigan dando la bienvenida a todas las nuevas personas que se van a conectar en este día y cuando puedan, ¿verdad? Y no olviden, piensen sobre lo que les dije anoche de sacar una suscripción de YouTube Premium, que ya les dije, les expliqué anoche cómo puedes ver YouTube, puedes cerrar tu teléfono y sigue sonando, o sea, yo siguiera hablando o la canción, no puedes ver, pero sí, el teléfono se cierra, sigues escuchando, te lo pones aquí, vas manejando, lo pones allá y la música no para, no se detiene. Fenomenal, la verdad, fenomenal. No hay anuncios. Yo sé que creo que algunos de ustedes ya en estos videos ya les está saliendo anuncios donde estamos generando pues 10 centavos, ¿verdad? 15 centavos, 13 centavos, qué sé yo. Así que ya estamos generando. Así que, sí, hay algo muy raro. Eso nos vamos a meter a nadar en esa situación. Y yo no me estoy comiendo el cuento que esto y lo otro. Hay algo muy raro. Hay algo muy raro detrás de ese avión, de esa situación. Y concerniente a las deportaciones, pues, como te dije, como están en la, como está como en el cabezado, ¿no? En la portada, dice no caigas en las mentiras, no caigas en la división, no caigas en el odio. No vamos a aborrecer a nadie. Los latinos no nos podemos dividir, no se van a dividir. Eh, Ojalá que este tipo de canales llegue a ellos, donde puedan... Es un canal de razonamiento, donde no te vamos a... Wow, cada día uno aprende más y uno dice, wow. Para mí mentirle a una persona de esa manera, ¿verdad? Es tremenda maldad, la verdad. Tremenda maldad, imagínense gente que... Ahora bien, eso sí, cualquier cosa que pase en sus casas, pues, como dicen por ahí, ¿verdad? No abran la puerta, no hagan nada de eso. Ya no abran la puerta, no hagan nada de eso. Este, no van a ser ahí tan inocentes tampoco, tan palomos, ¿verdad? Si ven que están tocando su puerta y son personas con sus famosos chalecos y todo eso, pues, ¿verdad? Y tu estado de situación en los Estados Unidos, pues no es legal, pues no seas tan palomo. Palomo es una persona, pues, inocente. Es una persona inocentona, ¿verdad? Que ahí, sí, le abre la puerta y date vuelta y ya se lo lleva. O sea, tampoco, ¿me entiendes? En las calles no les va a pasar nada. Aprendan inglés, aprendamos inglés y todo va a estar bien. Les he dicho, la otra vez les dije que tal vez dedicamos un día a un en vivo no sé, clases de inglés, pero a ver cómo nos va en esa situación. Aquí estamos y, y estamos con la bendición de Dios. Damos gracias a Dios por otro día más. Qué hermoso está la mañana. Qué hermosa, qué hermosa está la mañana, la verdad. Hermosísima, hermosísima. Espero que la disfrutes y que abras tu corazón para seguir siendo sanado, limpiado, restaurado y que puedas darle luz a otros, ¿ok? Hoy, este día, anímate a ayudar a alguien más. Anímate, andas en la calle, especialmente si andas en la calle. Anímate, pídele a Dios. ¿A quién le vas a dar una palabra, un consejo? Anímate, anímate a hacer el bien. Bendiciones a todos. Gracias. Si yo no puedo saludar, ustedes salúdenle. Hola, buenos días.